Tikulandireni pano pampanje ena nkutheka tikutsatira zimene zili kunjaku ena sinatsatire komano kuli nkhani zosiyanasiyana komano nkhani omwe tifuna kugawana nanu padakale panopa ndiyokhuza ndi Smart Swira ena titha kukhala kuti tikuwatsata bwino akulu amenewa ena sitikuwadziwa komano amenewa ndi aja amapikisanawo pa chisankho chinachitika pa 16 September 2025 iwo atu pa chisankho chimene chija anayima ngati independent president komano sizinachitire bwino pajana pambana pa chisankho ndekuti ndi achipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. Mkulu amene Smart Swira amakonda soza ma jokes choncho mbuyomo ankakonda kunena zondola chinthu ichi ndachiphula tikhope kuti ambiri ma jokes ake timatsatira bwino. Ndenotu mkulu amene wabwera ndi nkhani imene akunena kuti afuna kuyamikira utsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika kunena zoti makosana amenewa akuti dziko alitenga direction yabwino. Akunena kuti potengera ndi nthawi yomwe makosana achipani cha DPP akhala mboma akhala kwa nthawi yochepa komano akwanirisa ndekuti kupanga stabilize situation yovuta kwambiri yakusowa kwa mafuta galimoto komanso ndekuti vuto la njala akuti apanga stabilize. Lenotu anapitiriza kufotokozera kunena kuti vuto lakusowa kwa mafuta galimoto akuti limasokoneza kwambiri magawo azachuma ku Malawi komanso anthu miyoyo yambiri imakhuzidwa ndi kuvuta kwa mafuta galimoto ndekuti zambiri sizimayenda mafuta galimoto akhala zoti kulibe ndekuti ntchito zambiri zachuma sizimayenda bwino zomwe ndizoona potengera ndi mmene zinthu zimakhalira chifukwa anthu ena kuti apange business ndekuti katundu kafuna kuchoka kukalonga kubwera kaya kulilongwe anthu amapeza zoti akukhala masiku ambirimbiri ali kupa depot kusakasaka ma transport chifukwa chani mafuta kunalibe komanso ena amapanga ma business ka anjinga za moto ena za ma transport kumeneka mabasi ma taxi zonsezo zimakhazira affected chifukwa cha vuto limeneli. Ngakhale kuti anthu ayende ma transport apite ku ntchito zimakhala zovuta ndekuti ma fare ake a transport amakhala okwera kwambiri zomwenso zimapanga cost ndalama zambiri potengeranso ndi ma earnings anthu amenewo. Komano anapitiriza ndi kulangiza achipani cha DPP kunena zoti akuyeneka zonana kuti akamatumikira nzika za dziko la Malawi asamachite zinthu zoti ziyakwiyise anthu amenewo ponena kuti anthu amenewo ali ndi kuthekeranso kuti pa chisankho chimene kuchibwera mu chaka cha 2030 ndekuti chipani chimene cha DPP chisabhutulidwe mboma akuti atengerepo chisanzo chimene chinachitika mu chaka cha 2020 pamene nzika zomwezi zinazapeza zoti zabhutula pa chisankho chimene chija. Kunena zona zinthu zimafunika kuyamikira pamene zinthu zikuyenda bwino mafuna kuyamikira pamenenso sizikuyenda bwino pamafunika ndithu kubwera kuzazuzula kuti pakuti sizikuyenda bwino for checks and balance. Nde ngati a Smart Swira amene anapikisanawo pa chisankho pofunanso kukhala mtsogoleri wa dziko akumabwera kumazayamikira chonchi ndi chitsimikizo chonena kuti aliyense akuona kuti pali kusintha ndithu kusiyanisa ndi mmene situation inalili m'mbuyomo pamene chipani cha Malawi Congress Party chimatumikiranso nzika za dziko la Malawi. Potengera ndi mmene situation ilili pano ku Malawi zikuoneka kuti anthu ambiri akapita pa filling station sakumachita kutengapo nthawi yayitali ngati maqueues akuoneka ndekuti ndi ochepa kwambiri compared to ulamuliro umenewo tikunena zoti wa Dr. Laza chifukwa mu nyengo imeneja amapeza zoti mafuta amaoneka kwa sabata imodzi pa mwezi kwenako ndekuti 3 weeks inayo makhala zoti anthu apanga struggle kuti apeze mafuta ma promises ndekuti amakhala akubwera kuzapereka ma promises ambirimbiri komano zinthu zokuti zichitike pa ground zimakhala zinthu zovuta kwambiri. So ndimene akuyankhulira amene wa Smart Swira kunena zoti awa wa DPP akukhala kwa nthawi yochepa komano impact yawo ikuoneka pa ground kuti zinthu zikusintha. Tikapita kumbali ya njala ambiri titha kuyikira umboni ndi approach imene mtsogoleri wa dziko padakale pano pa Professor Arthur Peter Mutharika anatenga. Ambiri tikutsatira bwino ripoti limene linazatuluka lija limanena kuti Malawi Vulnerability Assessment Committee imene mafotokoza kuti anthu oposera 4 million amafunikira thandizo la chakudya mwansangansanga kuchoka mwezi wa Oktoba 2025 ukathera mwezi wa Machi chaka cha 2026. Ambiri tinaona kuti mtsogoleri wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika anazangoimba foni kulumikizana ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia Hichilema Hakainde kumene amazakambirana zoti akufuna 200,000 metric tons ya chimanga kuti athandizire anthu amene akhuzidwa ndi vuto limene. Tinaona kuti zinthu zimenezo zinatheka chimanga chinabwera padakale panopa ndekuti chimanga chimenecho ambiri tuchitira umboni chikugawidwa anthu akulandira
sizokhazo so ayi padakale panopa ndi kuti ambiri itha kuchitira umboni kuti mitengo ya chimanga ndi kuti yatsika malo ambiri. Malipoti ena akumafotokoza kuti padakale panopa ndi kuti bigiri ya chimanga madera a Lilongwe ena ndi ena ndi kuti Lilongwe abani imeneyo akuti chimanga chikumazafika pa 4.5 bigiri imodzi imene akayipitisa ku 50 kg ikumazapanga 45,000 malayo kwacha ndi pajama bigiri 10 ndi amene amazapanga thumba la 50 kg. Sito zoti madera enawo chimanga ndi kuti mitengo chili motani. Pamene chaka chomwe chino munali mu August mmene thumba limene la chimanga mu nthawi ya Dr. Laza linafika 75,500. Madera ena amene chimazakhala ngati kuti chatsikako ndi kuti chimakhala 65,000 chakuti. Zimene anthu ambiri they were anticipating kuti ikamazafika nyengo ngati ino ya November kufika December ndi kuti chimanga chimene chizifika 100,000. Komano chifukwa cha approach imene Professor Thabita Mutharika ndi administration yawo anatenga zikuoneka kuti stability ya zinthu zina yamba kubwerera monga amene amakhala akulonjezera. Kuphatikiza pamene pa consideration ya anthu amene akuvutika ndi njala. Pajambuyomo anthu anafika kumadya chiteze chakumachingako komano approach ya administration ya Dr. Lazarus Chakwera amaoneka kuti samakhala ndi chidwi kwambiri kuti aganizire mavuto anthu ngati amene. Of course mu nthawi imeneja pamene MCP amatumikira nzika za dziko la Malawi kunali mavuto ngati kuvuta kwa nyengo ndi kuti mvula sinagwe bwino chani komanso ankalonjeza za fetereza chani. Amene amayitanitsa fetereza ku Malawi kuno timadziwanso landed cost ya fetereza obwera kuno. Zimene timachita kunoku nkuononga anthu akuno ku midzi. Mukamba ife tikunena kuti fetereza lisisa mtengo 4,000 nkanthu tikunena zoona adi zimenezo zichitika. Komanso lidzakhazikitsa ma fertilizer manufacturing companies mafactory kuno ndiye zidzatsikira zimenezi. Anali ena mwa factors amene anapangisa zoti vuto la njala likule kwambiri ku Malawi. Komano approach so imene amatenga makosa amene wa MCP ndi imene anapangisa zoti zinthu zikhale zikupita zikuyipa. Zinali zotheka kuti apange ngati mene anachitira Professor Thabita Mutharika kuyang'ana maiko ena anzathu kuti akathe kugula chakudya ndi cholinga choti athandizire nzika zimene zinali affected. Komano paja mumachita kuamvaso Dr. Lazarus ndi timu yawo achina chimwendo akumafotokoza kuti cholinga chawo afuna zoti alimi apindule chimanga ndi kuti azigulitsa ma 100,000. Chimanga chimene ngati wagulitsa chimanga mbuyomu umagulitsa matumba 7 kuti ukagule thumba la fetereza. Lero chimanga matumba awiri ungathegula thumba la chani ko fetereza. Awiri atatu kukwanitsa kugula fetereza. Ndi kuti alimiwo azipeza phindu komano chimene amangoyiwalira njochonena kuti ndizoonadi alimiwo amapeza phindu koma ndi ochepa kwambiri amene amakhala ndi chakudya chifukwa tikapita kwa anthu akumamizi akululo kwenikweni kuti apeze chakudya ndi kuti mwina amachita kugwira kaganyo chani ndi kuti ndikovuta kuti munthu ngati ameneyo akakwanise kwagula thumba pa mtengo wa 100,000 olo 70,000 imene tikamba apa pakuti chimanga chinafika 75,000 mu August. Zinezovuta kuti anthu akafikire mtengo ngati umenewo. Ndeno zinthu zonsezi anthu amakhala akuona kuphatikizapo amene asimatiswira ndi chifukwa chake abwera akuzayamikira makosa amene achipani cha Democratic Progressive Party ndiye zimene kumapeto wake zinawapanga cost pa chisankho chinachitika pa 16 September 2025. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene unazona kuti asimatiswira amene ni munthu mmodzi amene anapikisana pa chisankho chinachitika pa 16 September 2025 abwera ndikuyamikira usogoleri wa chipani cha DPP mosogozedwa ndi Professor Thabita Mutharika kuti atenga approach yabwino popanga stabilize vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto komanso njala. Ngati maganizo amenewo alipo tifotokozeni comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.